Cái mua ra trên, yang tu bisa sih yang tu, cái gì này, aku kayak kalau saya nikah kerap. Jawab berkong lah orang orang. Kalau kek tu hang kan, jauh kita. Isi deh. Ready 1 2 3. Bagani kia bu hati kalau untuk jadi kalau saya langsung hal. Enggak mukri berai sagada saimi ya. Enggak ni kau nampak salak dong cu. Arwah nih. Ada badong orang sama. Atau bini nama dah anak orang macam halu juga ni. Hospital kelai jagung sama ni. Mana? Nak campur dah. Tapi dah awak kanan. Tahu apa no kerja jangan kita. Gabung tu operasi pun kau raksa. Operasi namun tahu semua ditisai. Kan, bini nak nak berok tongoi tonggo, bo ni joli maya, tapi bini yak bo kasih asal, apa kaya yak kim bo maya, hui bo maya, kada ni takut tapi bukuk norok orang sis na naik tong hang kan, apa hai kena sopan deh bro, nukung norok hai coba nang tu, tapi bini bani bo hai kena lagi nang nukung sung jotoh norok bo besar norok, patar bo maya kupu, apa hai rok naik di sini borok, apa hai tongku tabu, apa hai borok nasi. Cini dok hani borok jotoh nani jenis hatu ni bagai sini nailai tong, seng oborok nopo nanya ni, ceri nanya ni banta, oba hai borok na seng bata nani bagai rogo, jara naik tong naik rok, borok oborok bagai sai tu gai bong bagai bo, bata ni bebas taruh untung noi angkok kesana ni musungo, jara naik tong naik rok, oba hai rok nak hari yang ceng teh boba hai nak hari rok cenai, jara dok hani bising teh thanca ni bising teh hai, jara tong naik rok, ang bukuk juk sengno, kita borok ni nukung coba nya nungtung, norok naik tong di omesis no, oba hingga sopan deh borok mani bini pai, bobai thangsoli maya, humui maya kok basuk sayunya, tapi bini yak ni jotoh no osol, mani mani jotoh no hambai. Melainkan hambai, jara cini media no, sengtini orang tamni bagai oba hai kai sengti double ebrok ma pakai hengkai, pulana ang oba no sana ni musung ma hengkai, ang bo hotat Korea khana mani bagai tongi malia, hor ani cini blog secretary sini bitika ano phun khaika oba hai surendra nagar kaisa sini sopan debar mane nukunga kaisa hotat Korea kaisa dewal bai kalaimani bagai sing o jaga o thangka kaisa nai hne ana kok kesar mani bisingte ang khanai tongi malia ang niji no bai thangba sawe brongno ang phun bai kerngi kok saka aw oba hai rok jaga rogo nok nukhung bai tongmani jaga hangkai sing hari sing double f rok bai thangba sawe sing busuk jarate subaiman phaidi sing obo subalane hne sawe sin bitika bai te chini tongo block committee ni sini vice president Shongkori Song tai sini primary committee ngi oro sopaja jeng chini president Susmita Song baro hangkai Bakhyantopur bisini o bisini chini secretary rok samani saitok mabai ang nijibo borni kok khana bai saitok mabai sing tini surendra nagar bisini sini sopan debra mani nokungo sing tini je manchak chini TWF trok phaite sing tini bini nokungo subainani phaika sing tui heka kisa mairum borongni bagai abni bisingti ba sing kisa rangrok bono subaikha abni pore next time sing jara o message no nai tongnai rok chini TWF trok haite ba central ungtho block ungtho district ungtho o message no jara nai tongnai rok phaidi no rok bo sing bai phun bai korong kha hanggai belai khano sanai karon oba hai jara rok sing busuk man oboya je manchak chini TWF rok o message na nai tongnai rok chini surendra nagar bisini chini sopan debra mani nukungo phai chobai khai belai khano sanai oro phai sing tebo khana paika bini khuktui hor ekta ni jorao a jora wati bo wai tongpho wati wai tongmani jorao oba hai mane gonta khane upor mot wati waka hne chini sopan debra ni khukti sing khana paika tebo hor ekta jokhon wati wai tongpro kaisa shobda hai kaisa angkhapo o shobda hai khana mani bisingtino boniji bai thang basa
hiyawi naiba bini nok ni nok baiti ngai tongkha a jora borok wate ya chate ya hiyawi kirimano kiriya haikhai bini loge bosak horngni tongo tai bini loge bini hik botongo oba hayo condition ni khanai bo a horo katimani phai khana pamini bagai phalekan sing bakha kosto nanga haipano sing bono tini oba haikai sandona rina manaikha a ungni to derai no thanga haipano nungje bosa butui tai e hor ektawa khai nungje oba hai je bipran tongai phaimani bisingtui tai sing tini boro oro bai thang bai bini khukti je kok khanai ban bagai bono bolekhano hambai mare peka hambai maro chin TWF torop hoite tebo bin nukhungo sing tam khai talangman chin TWF hoite sing obo saitugui tongo hotat kore to bahike bini nukhungno sing nai thotokai manai next time no sing bini nukhungni kaham kaiye khai talangnani bagai sing joto jagano obo communication khai sing phone bai korungui tongo tau hotat kore to maniako haipna sing je khana mani bisingti hingkai sing tini bini nukhungo chubainani phaika tebo bini nukhungo phai khana paika bini baisong nogo se borok tabu khub kosto kai borok ma tonglayo haipna next time rogo ko sing mane hotat kore khana mani bisingti phano sing saitok nai bini nok no kaham khaiye tisanani bagai tai o jaga bini baibo blakhene soliya a solia hai jagao bo oba haike condition tongmani bagai tai chini Surendranagar bisini chini sopon bo oba haina bini sudu nok nukhungsim bini kamajak bini hai oba haika singai tongo bini soribo chathaya singtini te boro bini thani kok khana paika ar bini sori hamene bisingtui bo je somoy jodi operation thangnani nangma jora hangkai sing aro busuk chubaiman singtini obo busuk chubaiman hne saya next time o sing bo hospital logo thanani bagai ba operation ni bagai jodi thanani nangkangai sini TWF sing orono oba haikena sing collection khaiye sing teisa bono subainani hne singtini oba haike singtini bono kogri langkha next time phadi jara o message ni nai tongnai rok sini Surendranagar bisini sopon ni nokhungo norok je nugui tongnai rok khanai tongnai rok phun bai korungai sopon debra nukhungo subai phaika hangkai belekhano chana belekhan tabo bini bai kotno nogo je tongmani belekhano tamni sanai abo sabaya oba hai nukhungo ja botongai tongjawo bini bai cholyani bisingtui phaidi phun bai korungdi singbai contact khaidi communication tongnai nungthu hune joto TWF ni central lungthu block lungthu district lungthu norok singbai phun bai korungthu hune sawina ang obo kacharu onok bai man dino to buba grano bokoi ke mane suba to nei norok ti TWF ningai tamo kok kasaranya buba grano sing obono ksane sing chini buba garano obono sao kunu jagao oba hairok birima nangai tongkha hangkai norok ano phai sapaidi ang aro chubaine hine kogri jakboni bagai sing buba garano netto tongai no sing tini sopon debar mani nukhungo sing phainani nangkha tabo sing nugui thangka okongno sing chini buba gara bai sing phun bai korungnai Pulana hambai chini takhok media no chung tini oro chung Surendranagar bisiwo chini takhok ni nok bai kalaimani bagai atino wate oi belai kheno jungjalo kalaijak amorok khanawi no chung TWF buribodol ni engainai chung kisa suk phano de chubalai manno hani chung ama haikeno bukhawo jotono kha thansa englai nai chung kisa tini bono chubalaina phai oro chung oro boikhunto pur je bisi tangmani aroni no chung kabangkuk oro chubalai kha haipano chini loge oro chini Simna block committee ni TWF ni chini president tongo plus chini oro central committee ni ngaibo chini madam Shibanjali oro manjak phaika logeo chungno tebo chini logi chungoro buribodol phaima ba logeo chungno tebo oro chini logio chung chini takhuk chini panchayat body ni ngainai borokbo phainai chini logi manjak phaika nok bai ma to sanai sada mui tongkha oboni bisingo tini briro hai suba mani bahai ma tongkha black hambai sin media nobo tai chini buri rok nobo black hambai chini Simna block committee tai central leader rok tongo bok ana hamjakman bisingti khlai je mansak borok suba phaikya aboni bega ani khaka ham pai phlaya blai tong thoka abo haike suba phaimen bage mo suba ma bai te bonni ni tamon mane tamo manamu sung na ki mo suba ma bai to nok tangi manja nung tamo sanamu sung je chini hasteo ngo tonglai rong no obon bisinggi to jang sanamu sung nok to ang sakang gorok obo saka thanai rogo cherai fangsini ang to nok kaham to ma tong yakho abo ke wati kalai ma tong ka nok khungsa suk mang kang kai tai kisa hamo ne ang wan su te apika ang koita je
omo to social media ko ma viral lengkha omo ni bisingo ke bada no nang bai malai phege ke bada angko blog ni borok ke bada phai malai phege tini suk phone to buri bodol haikya tei chini juna log ba haikya hangkai joni kisa borok subai kalangkha abni yagulo hangkai tabuk suk phone to chini Sundarnagar bisi chini serbe rok ba haikya ba serbe hayi oron tin rok khulogui akoi ayengo hangko tin rok moja khai jabi kalangmai khatai ka sangko